Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, anih tơjĕ kơmơi kiăng ta đĭ hăng tơlơi ră ruai, lŏm ta ta ƀuh pơ̆n lăn anai, mơi kiăng thâo mơthâo kơ abih bang ană ƀuôn sang dŏ anih tơjĕ. Kiăng brơi ih thâo ƀuh črăn lan kơ abih bang kơ tơlơi krŭ, laih tơlơi pơkơdơ̆ng, hăng ƀing phung roh sua lŏn ala, pơdjai kơ ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng pơrai kơ lŏn ala kơ ană čư̆ čan ta. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai mơi hmâo pơdơi hrơi mông mơnit mông ôh, kơmơi tui duah, tui sem, tui dlăng, mơ̆ng tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng mơ̆ng hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih ƀơi hơdip mơla anai. Yua anŭn met wa, kơ tơlơi anai hmâo met wa ơi yă đưm đă đơ hlâo dih kâo mơ̆ ruai luăt, hăng tơlơi kơ pơkơdơ̆ng. Pơdah čong pơjơlan ta. Lĕ pơgeh brơi hma pơdai, lĕ pơgeh brơi jơlan tơpat. Kiăng djơ̆ hăng tơlơi geh găl. Ta hmâo rơbat tui kơ lŏn ala kơ arăng pô ôh. Ta rơbat tui hăng kơnuih lŏn ala ană Jrai, pê mơ̆ng tơña ta ga, Đêga mơ̆ng đưm đă hlâo truh kơ ta ră anai. Yua anŭn hă anai, ih ƀuh mă, lu lu hă anai, ƀơi lăn ƀing Yuan. Ñu rơbat kiăng krăm hăng ta mơ̆n, plư ta mơ̆n, ƀing Kur kiăng rơbat hăng ta mơ̆n, ƀing Čam kiăng rơbat hăng ta mơ̆n, ƀing Yuan kiăng rơbat hăng ta mơ̆n, tơlơi krŭ ră anai. Samơ̆ ta thâo laih ñu kiăng rơbat hăng ta hiư̆m pă ta mơneč, ta brơi, ta ƀu brơi lĕ luh hăng ta ñu, ñu plư kơ ta pô ôh. Yua dah ih thâo, met wa. Tơlơi rơbat anai ih thâo laih. Ñu lăng kơ bruă ta ƀiă jing laih. Tăm mông anai tăm ñu tơlŭk hrŏm kơ ană ƀuôn sang ta. Ñu mŭt tăm, ñu kiăng hmâo kông mơ̆n ñu. Ñu kiăng ta pap kơ ñu mơ̆n. Lŏm ta. Samơ̆ hiư̆m pă. Kơ tơlơi anai. Tơdah ih rơbat, tơdah ih rơbat hăng ta anŭn brơi ñu kiăng ta tui, ta anŭn kiăng kơ ñu. Yua anŭn hă anai tŭm klŭm kơmơi kiăng ră ruai. Mơ̆ng ơi yă krŭ ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Krŭ mơ̆ng hlâo dih rơnŭk ñu lĕ phrâo. Yua anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan, hăng tơlơi met wa ơi yă ta đưm dih ñu hmâo čih lĕ kơ črăn anai. Sem gru phun dô dih hmâo tlâo sa rơtuh. Laih dơ̆ng, ia. Yuan iâu màu tím, màu đỏ, màu xanh lá cây. Sem gru đưm dih. Sem gru anŭn thŭn kơ̆t ngă, mă mơ̆ng thŭn 145. 1945, năm 1945. Yua anŭn anai lĕ, abih bang kơ ană ƀuôn sang ta hmâo lĕ kơ kơnăp kơnăp ƀing ơi yă đưm đă hlâo dih, ñu thâo hluh kơ tơlơi anai, ƀu kiăng mŭt hăng tơlơi arăng, anŭn kiăng pơjing. Sem gru kơ ta pô, kiăng trei lŏn ala kơ ta pô mơ̆n. Samơ̆ hiư̆m pă, rơnŭk anŭn lĕ Yuan ñu mŭt tơlŭk hrŏm tăm yơh. Ñu mŭt, ñu mŭt tơma. Ñu mŭt tơma hiư̆m pă, ñu plư kơ ană ƀuôn sang ta hra đa ngot ñu brơi ƀiă. Ñu trŭn ta anŭn mơ̆ hmâo kơ̆t ôh ñu pia hlâo, kơnơ̆ng ñu mă hra ƀiă rơsĭ đôč yang tơ. Ñu mŭt pơ plơi. Djăp plơi djăp anih ñu mŭt. Nư đưm đă ră hlâo dih ană Jrai rơbê ta lĕ ƀu hmâo yua hra ôh. Anai ñu hlơi ƀing tha đưm hă anai, truh hă anai, dŏ hơdip hă anai, dŏ mơ̆n. Ƀing ta hă anai dŏ yua, ta dŏ yua mơ̆n. Hơpâo. Hơpâo hlang đa anai. Đa hơpâo, ta lĕ anŭn pŏk tơi. Ta čuh, ñu mơsĭn mơ̆n. Mơ̆ Jrai, mơ̆ lĕ anŭn gah Jrai, anŭn gah Đê ta ƀu thâo. Gah Jrai mơ̆ lĕ anŭn ñăm hơdâo. Anŭn yơh đa. Bơ anai ta ƀuh lŏm ta ră anai anŭn brơi ta ih ƀuh klă lĕ kơmơi răk brơi kơ abih bang kơ bruă ñu ngă anŭn lĕ hăng tơlơi. Tơlơi mơthưr laih dơ̆ng hăng tơlơi brơi kơ ană ƀuôn sang thâo pơñen ƀuh klă. Anai ñu lĕ Mặt trận Thống nhất đấu tranh của các sắc tộc bị áp bức. Các sắc tộc bị áp bức anŭn hlơi pơ anŭn anai. Tơlơi Yuan ñu pơblang, pơhră Prăng, ñu iâu Fulro. Anŭn ñu lĕ là đọc là Fulro tiếng Pháp. Ƀu yơh. Pơblang kơ tơlơi Yuan ñu lu Fulro anai kơnơ̆ng lĕ pă boh đôč. Pơhră anai, samơ̆ pơblang tơlơi Yuan Mặt trận Thống nhất đấu tranh ñu lĕ, của các sắc tộc bị áp bức ñu lĕ. Pơhră Fulro lĕ, pơhră Prăng, kơnơ̆ng pă boh đôč. Anŭn ñu lĕ anai là liên minh chính trị, quân sự của các sắc tộc cao nguyên Trung Phần. Cao nguyên Trung Phần lu arăng pơkơdơ̆ng, ƀu djơ̆ riêng kơ ană Jrai pê ta mơ̆n. Mơ̆ng anŭn Cham, Khmer, anai yơh. Tồn tại. từ năm 1964 đến năm 1992 là tổ chức này chủ trương đấu tranh cho quyền tự quyết của các sắc tộc thiểu số, thực hiện chiến tranh du kích để ly khai vùng đất Tây Nguyên khỏi lãnh thổ Việt Nam. Anŭn tơlơi anai abih bang hmâo tlâo ană anai lĕ ƀu kiăng ôh, tơ ñu kơ phung roh. Ta ƀuh lĕ či kiăng tĕč hĭn tăm tơbiă đuaĭ hĭn tăm yơh. Samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă, lu met ta, ayŏng ta, wa ta, ơi khua Viêm Trôn ta lĕ, kơ đưm đă hlâo lĕ luh mơ̆ng Yuan plư. Yua lĕ luh ƀai lĕ luh, lĕ luh mơ̆ng hra đôč. Yua tơ anŭn met wa, kơ tơlơi anai kâo mơi ƀuh pơdah kơ brơi ană ƀôn sang ta. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ bruă ngă mơ̆. Yuan ñu trŭn ta hmâo hrŏ sam ta tơkŭt ñu nao mă hra ia rơsĭ yơh ñu plih. Anŭn añ rơnŭk đưm đơi anŭn rơnŭk, hnư rơnŭk kâo anŭn kâo, anŭn rơnŭk kâo sơdai prŏng anai đuč. Ơi yă đưm thâo. Ruai anŭn Yuan ta hra, Yuan ta hra. Truh rơnŭk kâo dơ̆ng lĕ. Kâo ta ƀuh, kâo dŏ sơdai mơ̆ pluh tŭm thŭn đuč. Kâo ta ƀuh mơ̆ Yuan kơnh hra mơ̆. Rơnŭk đưm đơi anŭn ñu yua anŭn lŏn ta dŏ dŏ prŏng. Glai ta dŏ kơđŏm. Plơi pla ta hui đuč ƀuh hmâo mơnuih sĕ anai Yuan mŭt. Ƀơi gah plơi, ih yơh đŏm pua lua pơnah, ih yơh pơnah hmâo djruah, hmâo krŭ, hmâo mim, hmâo rơsai yơh. Kơyâo kơƀah kuar pă, čô kuar mia, čô kuar tih kiăng. Anai anai Yuan ñu mŭt ñu hŏk tăm yơh. Hơget ñu ngă, ñu rê, ñu rê ñu čong jơlan, ƀuh yơh. Čong jơlan djơ̆ ñu člŏng, anai ih ƀuh ñu čong jơlan ñu lĕ ñu mưč mač ană Jrai ƀuh ñu Yuan mơ̆ rê, mơ̆ ƀuh yơh, mơ̆ ngă jơlan ñu lĕ. Đường tram anai ñu lĕ anai, trường học ñu lĕ ƀuh. Đường tram lĕ ñu ngă, ñu kiăng jơlan, ñu kiăng ană ƀôn sang mơ̆ng miền Bắc tih trŭn. Ƀu djơ̆ ñu ngă kơ ană ƀôn sang dŏ. Điện đóm ñu lĕ, điện đóm lĕ ñu ngă lĕ ñu či ƀơ̆ng drah kơtăk ih ayŏng adơi met wa. Ta hnư ơi yă met wa kơ mơ̆ng tơ̆n ta đưm tih ta hmâo điện đóm ta hmâo tơlơi hơdip mơ̆n. Ih thâo mơ̆n anai ñu pui mơñă, ia pơtrol. Yuan pia yâo anai anai. Sang yâo anai, ƀuh. Ta hmâo yua anŭn, Mi anŭn ta trŭn yua Prăng, yua Mi kơ, ta đưm ơi yă, ta đưm trŭn, tih ta yua kơnơ̆ng ia mơñă đôč yơh ta yua. Anŭn ƀal mă kơyâo kơ, ta čuh mă pui kơ, kơ tơbiă kơtăk ta mă anai ta yua tui pui. Rĭm tlam. Ta yua mă ajik, yua mă đŏm pua, ta mă pui anŭn mơ̆n. Ta yua. Ta hmâo kơƀah sam ta, ta kơ ôn lŏn ta. Yua anŭn ñu thâo kơ tơlơi anai ñu mưč mač kơ ta hiư̆m pă ih ƀuh yơh. Ñu thâo ñu kiăng pơlim pih ñu lĕ mơi ñu bơni lĕ ñu hiăp nao pơdah ƀơi quốc tế tih. Ană Jrai pê vùng đất Tây Nguyên ñu lĕ. Hlâo tih Nam Tap, rin ƀun, anai tih sang tŏ ƀuh hmâo ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ngă ƀơi mơi ngă ƀơi jơlan. Ngă ƀơi sang hră, ngă sang črâo, ngă sang hră anŭn ngă kơ ñu mơ̆n. Ngă jơlan, ngă jơlan ñu ta čŏk jơlan truh anŭn ñu kiăng nao mă. Plơi pla ñu tuh pơta. Leh ñu mă kơyâo pơtâo anai ñu pia kơ lĕ pơ Hà Nội ñu tih anai sĭ Trung Quốc. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang ih ƀuh met wa ayŏng adơi ah. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai hơdră anai ơi yă ta ñu ƀuh lĕ truh lĕ lĕ mă mơ̆ng thŭn 64, mă mơ̆ng thŭn 92. Pơhiăp Yuan anŭn năm 1992 tih. Yua anŭn ta ƀu kiăng tơbiă đuaĭ tăm yơh ƀing ñu, ly khai tăm yơh. Ta kiăng lãnh thổ ta pô, kiăng kriê ta pô, wai lăng ta pô, ơi yă ta pô, khua ta pô mơ̆n. Tŏ mơ̆ng anŭn yơh ta ƀuh. Yua anŭn. Ñu lợi dụng mơ̆ng hra anai yơh, ñu mŭt tui xâm chiếm kơ ană ƀôn sang. Ih ƀuh. Yua anŭn ñu lĕ, anai dơ̆ng. Kâo răk kơ jơlan ba rơgŭ anai dơ̆ng. Phong trào Bajaraka ñu lĕ năm 1958 ñu lĕ ih ƀuh yơh. Ngày mùng 1 tháng 5 năm 1958, một số trí thức người Thượng đứng đầu và Y Bham Êñuôl, người Ê Đê, thành lập Bajaraka. Tổ chức này chủ trương đấu tranh bất bạo động, yêu cầu chấm dứt mọi chính sách phân biệt đối xử với các sắc tộc thiểu số. Bajaraka là chữ viết tắt tên ƀôn dân tộc chủ yếu tại Tây Nguyên. Bana, Jrai, Rađê, Kơho. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai abih bang bruă anŭn ih ƀuh ñu hmâo kơdơ̆ng mă tơlơi anŭn Bajaraka, rơnŭk Bajaraka. Kiăng thành lập kơ ta tŭm tơpul anai lĕ kiăng pô kiăng kri tơpul mơ̆n. Lŏn ala kơ tơpul. Ta ƀu kiăng rơmut tơpul Yuan. Mơ̆ng anŭn yơh ñu tơbiă mơ̆ng ƀôn sang plơi pla ñu tơdŏ pơ anih čar Kur. Ƀôn. Hơnai hlơi pơdjai ñu ih thâo mơ̆n. Ƀing Yuan anai yơh mŭt hrŏm tơpul Kur anŭn prai kơ. Yuan lĕ Yuan Bắc Yuan Nam. Anŭn brơi ta brơi kơ đăt kơ hơi anŭn ta ƀuh yơh. Mơi ta kâo ruai mă tlaih čun tơ anŭn kiăng ta kâo đọc lịch, kâo răk lịch sử anai tơ anŭn ta ƀuh. Anŭn brơi ană plơi pla ta pơmĭn. Dah lĕ ôh Yuan Bắc lah, ƀôdah ôh Yuan Nam lah. Anŭn anai lĕ gŏ lŏn ala ta Yuan Bắc Yuan Nam gŏ lŏn ala ta lŏ. Brơi ta thâo anai kơ lah. Yuan Bắc prŏng anai đôč mĕt wa. Bảo Đại dih, Nguyễn Văn Thiệu, rơnŭk Bảo Đại dih. Bảo Đại ñu ka ƀu trŭn ôh pơ anih lŏn tăp ngơ dih. Ñu kơnơ̆ng ñu dŏ, ñu thâo kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi dưi. Ñu thâo kơ ană ƀôn sang ñu ƀu dưi xâm chiếm yơh. Laih dơ̆ng mŭt hăng Nguyễn Văn Thiệu. Nguyễn Văn Thiệu anai ñu jao Nguyễn Văn Thiệu Bảo Đại tơ ñu hrŏm laih anŭn mŭt hăng tơlơi Nguyễn Văn Thiệu lĕ anai yơh. Hiư̆m pă Nguyễn Văn Thiệu jao kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Đảng Cộng sản ƀing ñu anŭn dưi xâm chiếm kơ lŏn ala Tây Nguyên ta. Nŏng dua boh gưl anai lĕ. Bảo Đại hăng anŭn Nguyễn Văn Thiệu anai lĕ ñu ƀu khĭn chiếm đoạt 100% ôh. Samơ̆ hiư̆m pă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀing miền Bắc ñu trŭn Hồ Chí Minh anai hiư̆m pă ñu trŭn. Ñu trŭn ñu lĕ ñu mŭt pơ ta anai čơ ngă tơhan wơ̆t. Lŏn ala ta hrŏm bit. Laih dah hmâo tơlơi rơngai, rơdêh hmâo bit mơ̆n, sang hmâo bit mơ̆n. Dah hmâo tơlơi rơngai, sang ƀu ngă pơrđuč, jơlan ƀu ngă đuč, ñu lĕ, ih hmâo hrŏm sa mơta tơ kơ tơ. Samơ̆ truh ră anai mă mơ̆n thŭn 75 hiư̆m pă ta lăng. Ñu djru mă kơ ană ƀôn sang ta. Ană ƀôn sang ta tơpă đơi mĕt wa. Lĕ luh kơ Yuan plư. Ñu nao pơ ta ih yua anŭn čŭ, mơ̆ lĕ čŭ bộ đội tơlơi hŏk pia abih plơi tam Yuan suang. Brơi anăm mơnŭ pia anăm, čuh pia anăm rơpai, čuh anăm pui, čuh anăm mơnŭ, tŭ jum tơ ñu. Čô lĕ anh bộ đội, čô anh bộ đội tơlơi hŏk kơdŏk tam yơh ƀuh bộ đội mŭt plơi pla đuaĭ yơh. Ta tŭ jum pơmă tơ ñu. Samơ̆ tơ ñu hmâo tơlơi rơngai anŭn, giải phóng ñu anai hiư̆m pă, ñu djru mă kơ ană ƀôn sang ta. Ƀu hmâo ôh ñu đơi. Hơnai ka ƀu lĕ ôh ñu djru. Hơnai ñu ƀơ̆ng ñu pơdjai kơ ih dơ̆ng. Lŏn ala ñu ngă dơ̆ng, ñu mă dơ̆ng, ƀu yơh. Anŭn ta ruă pran jua ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn hmâo mơnit mông, hlâo abih mông laih, anai hmâo mơnit mông kơ mơi asăp pơđung blŭ. Ruă ruai Dega News. Kơ brơi abih bang, brơi ană ƀôn sang ta ƀuh, klă thâo pơñen. Lăng pơklă, anăm lĕ luh kơ ta sui thŭn laih, ơi yă ta mĕt wa khŏm dơ̆ng ta djai. Yua tơ ñu. Rơnŭk ta ta pơkơdơ̆ng đĭ, pơhiăp đĭ. Hmâo huĭ sa mơta lĕ kơ ôh. Dah tơlơi huĭ djai, pĭn dah či djai. Tơdah tơlơi ôh kâo ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta. Dah ta tơkơ̆n kơ arăng. Ƀu djơ̆ ta ngă brơi kơ lŏn arăng, ta ngă lŏn kơ ta pô. Ta anăm brơi ôh arăng nao hlâo kơ ta. Yua dah abih bang ƀing lŏn ala ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi đuaĭ đač. Tơdah ih lĕ ôh kâo kơnang kơ Mi. Ih kơnang kơ Mi, ih khŏm kăng lŏn Mi mơ̆n Mi rŏ djru kơ ih. Mrô anai lĕ ih khŏm nao hlâo arăng kiăng mơ̆ng thế giới anai lŏn ala arăng ƀuh arăng djru tơ ƀơi lŏn. Anăm lĕ kiăng Mi nao hlâo ih kiăng tơ ƀơi lŏn. Anŭn lŏn Mi anŭn. Čăn anai čăn tơi. Mơ̆ng anai kơ hŏk mă ƀing khăp lăng, tơm mơnit mông ruai lu lu dơ̆ng, hăng tơlơi phing phrâo, Dega News.